Caan ṭha kan zaangfahtu cungnung bik kan Pa min thangṭhat le ngan sunparnak tlung ko seh. Tutan Bawipa nih a kan zaangfah i 2025 chungah kan tonmi tete ah khuaruahhar tampi ka ton i thluachuah zong ka co taktak ka co taktak. Thluachuah ka comi hi a relzia ka thiam lo caah mi tampi caah cun an ka theihpiak thiam ding in a chim zia ka thiam lo. Sinain ka chunglei ah hin tam tuk thluachuah ka comi hi ka pem chin lengmang. I lenglei atu ah mi tampi nih kan hmuh khawhmi mu. Laiholh in cun taksa, thinlung, thlarau tiah Laitlang ah kan chim lengmang tikah taksa, thinlung, thlarau pathum in kan kal. Hi taksa le thinlung le thlarau ti kan kal. Kawlram ah cun ku seih hnalong tongpa tiah kan kal hoi i thlarau kha a leng kan hlonh, thlarau a tel ti lo. Ku seih hnalong Laiholh leh ahcun ku cu taksa si, seih cu seih cu Laiholh zei kan ti hnga? Thinlung ti ko si mu. Seih cu thinlung si law hnalung teh lungthin. Laiholh ahcun ku ku seih thinlung hnalung lungthin tongpa si thlarau kha Kawl holh ah an telh ti lo. Nihin ah Kawlram hi Buddha sinak kum 1000 a phanh tikah AD 1044 ah Buddha a rak thawk Kawlram ah. AD 1044 in 1077 ah khin Shin Yahan nih Kawlram Buddha pi a thawk i tucu kum 1000 an si tikah kha kum 1000 chung kha ku seih hnalon tung pa nih cawnpiak. Thlarau kha um ti lo. Ku seih hna lungtung pa nih cawnpiak nihin ni Khrihfa zong nih kha kan zulh ve ku seih hna lungtung pa kan cawnpiak ve. Kawlram ah khan. I Kawlram i Khrihfa cu bata yi ti sa kan Buddha bata le i biafang vialte kha bata yi kan lak i cucu Khrihfa nih kan bata yi kan chim i naingan yi cu kan duh bak lo. Naingan yi cu bata yi maho bu ti si ko Kawlram ahcun. Kawl pawl caah mu. Hi Bible ca hi bata yi maw si te ka hal hna i an thei ti lo an lau cang. Bible ca hi bata yi si lo van le vawlei zeizong vialte uktu Bawipa i minung a kan cawnpiakmi. Curuangah bata zi zong si, naingan zi zong si, luhmu zi zong si, sipuai zi zong si lawng si loin nekhata bata zi zong si, teikpan panya zong si, vawlei cung le van i minung nih kan dawimi vialte Pathian ta lawngte. Minung nih kan dawimi ah Pathian ta si lomi um maw tiah ka hal hna i an khuaruahhar. Laimi kha Kawlmi kha kha mu Laimi seh. Taksa thinlung thlarau tiah tiah taksa cu zei si te kan pum thlarau te ti kan thlarau thinlung te ti hi hi maw si hi hi ka ti hna i cheukhat nih hi hi an ti cheukhat nih hi hi an ti kha si le Thinlung kha hi hi a si timi le hi hi ti si timi kut kan thler tawn hna lai tiah Laitlang ka ti hna i thinlung cu hi hi bak a timi kut thler to vung an vun thler i cheu hnih cheukhat dengmang si kha sila ka lawm tuk thu mu thinlung cu hi bak hi si timi thler vung an cheu hnih cheukhat cu Laitlang cu cheu hnih cheukhat nih ka lei kan duh i cheu hnih cheukhat nih ka lei kan duh cu tikah a thlermi hna kha nan i thei maw Hika le thinlung timi ka le a sawhmi kha cathiam nan si kha siang kaimi. Thinlung cu hi si timi ka cathiam lo. Cucu a fak tuk caah ka thlen lai. Thinlung hi si timi Bible siangngakchia, Bible siang kaimi. Thinlung hi si timi kha Bible siang kai lomi piangthar nan si kha. A si bak an ti siang kai le kai lo kha can duh lo i Bible siang le kha can duh taktak. Thinlung ti cakah hihi timi kha Bible siang kaimi lawng te si kha. Thinlung ti cakah hihi timi kha hrin ṭhanmi rawl ulmi lawng si a si bak siapa siang cu kha cu kan duh lo hell a tla ding mi an si Bible timi na khumh lai ti si siang hmai ah Bible na ti lai Bible siang siang vialte Bawipa ta ai si lai lo an ti Satan siang zong tampi ko lai an ti Hakha cu Bible siang hmanh khi Satan siang an ti si cu mu Hakha i kan Bible siang ngan bik mi hmanh kha Satan siang an ti si mu kei nih Satan nih ngeihmi ngei lo e ka ti hna i hrin ṭhan pawl nan duh bak lo. Tiu le Laitlang hrin ṭhan cu Satan thla tam tuk an pek. Khuai an tam tuk an pek. Vawlei zong Satan an pek chih rih. Laitlang i hrin ṭhan pawl nih cun vancung te lawng khi Bawipa an pek i vawlei vialte tantan an pek. Kei nih le tantan mirum pa cu a men lo e ka ti. Bible ka rel le Satan nih pakhat hmanh ngei bak lo. Bible a hram thawk lawng tiang hi si kho selaw voi 20 hrawng rel ta ulaw nan thi hlan ah culaw cu mu Norway nan lahkhah vialte kha hell ah tla dih sual lai. A ka zohtu lakah hell tlak a siang lomi nan tampi kha mu. Na mit Vawlei vialte Satan an pek hnu nan mah nan ta ti lo vancung phat bi nan i timhmi cu a kaih lo cu. Zeite vawlei vialte Satan pek hnu ahcun nan ta zong Satan pek hau cu mu. Laitlang hrin ṭhan pawl cu Laitlang hrin ṭhan timi le thlarau mi ka si timi le vanram ka phan bak lai timi vialte nih cun vawlei pi hi Satan an pek. Asin nan ta te kan ta cu vancung kan i phorh lai an ti. Nanmah lawnglawng phorh cu motor ka um lai lo. Bus zong um lai lo. Zeicahtiah a man tam tuk lai i nan pe cawk lai lo. Atu zong Kawlram in Norway thil kan kuat duh i a man tam tuk. Man tam tuk. Zeiruangah a kuami an tlawm tuk caah. Rangoon in America le thil kuat caah man fawi tuk. A kuami an tam tuk caah. Mi khual tam ah khin dakaw thil man a fawi cu. Kan i Laimi cu vancung lei kha kan kuat duhmi um lo tikah cun a man tam tuk zong cu mu. Man tam tuk cang. Rangoon ah capo an saihmi te ka vun chim hna lai mu. Laimi hi a kaih tuk ti cu. Vawlei cungpi meeting an tuah ti si. Vawlei cung mifim vialte kha. Meeting an tuah i cu meeting an tuahmi kha meeting vun dih cangka khan kan i lei fung an set lai ti si. Fung an set ti si. American tamara pa nih kha an nupi fung set i a man tam tuk dih ti si. Dollar 400 500 dih rua. American tamara pa kha. England vun chok pa nupi fung set hoi a man tam tuk dih ti si. Cucu an set man tam tawn dih cu kan i Kawlram kha lio kha cu bu cu tan sui chan kha si. Tan sui zong kha inn lei fung ka set ve lai tiah ti a set i fang hlei nga lawng dih an ti. A man foi tuk le set khon ti cu American tamra le England mun ci chok pawl kha ziah kan mah vial dollar 400 500 nan kan lak i tan sui vial fang hlei nga nan lak ti Satan Pennak chung meeting nan tuah caah mu aman kaimi si ti si. Tan sui caan man foi tuk ti su. Na mun theithiam theithiam lo ti ko. Theithiam lo ti. Telephone vialte kha Satan nih uk caah khan tan sui kha suah piak ti su. Telephone vialte kha Satan nih uk caah khan tan sui kha dawt tuk i a suah piak dih. American tamra le England pawl kha cu Satan nih dawt lo caah a man a kaiter ti si mu. Chim duhmi cu zumtu pawl nih hin Satan kan rumter. Zeiruangah a kan hlen? Zeidah a kan hlen? Doctrine in a kan hlen. Doctrine timi cu Pathian bia si lo. Kan hruaitu pawl nih an duh bikmi khi si. A vun fiang maw fiang lo dik? Fiang ti. Laitlang cu doctrine kha a sang bik ah an chiah i kan doctrine a si lo e an ka ti ke nih aw si man na doctrine a si te cu te kha kha nan doctrine kha aho nih tuah ti nan thei maw ti Pathian nih tuah a ze Pathian nih tuah doctrine Pathian nih tuah timi cu Bible ca ka hmu bal lo e ka ti nai a si aho nih a tuah nan doctrine kha nan i zei bu Presbyterian John Calvin nih a tuah. Kei cu kaa feih tuk cu teh. Nan i zei bu Methodist John Wesley nih a tuah. Doctrine vialte hi a rak thawktu pa nih a duh bikmi Bible ca a thimmi te kha si. John Calvin nih khan a duh bikmi Bible ca a thimmi hi bak kha Hallelujah, praise the Lord tiah tiah thawk hi kha mi vialte nih khan doctrine an ti. John Wesley nih Bible ca duh bikmi aa thim ve i khakha anmah duh bikmi aa thimmi cu Hallelujah ti doctrine ti UPC zong nih khan Jesuh min in tipil pek a ti bak ve i Pa le Fa le Thiang Thlarau kha a thim man ti lo i a zultu vialte nih Jesuh min an pek i Pa le Fa Thiang Thlarau kha an hruaitu ah a thim man lomi kha an thei ti lo i Pa le Fa le Thiang Thlarau cu hell ah tla lai an ti ve ko. The church pawl nih le the church watchman nih a chim ning tein the church watchman nih the church timi cu A hmai ah min dang um ti lo. Lai Baptist Church zong hau lo. Falam Baptist Church zong hau lo. Hakha UPC zong hau lo. Hakha AC zong hau lo. A hmai zeihmanh lo. The church a si lai a ti bak in a zultu vialte the church an ti bu dang vialte hell an kuat. Doctrine timi cu hruaitu pa i a duh bikmi kha a zultu hna nih kan zulh. Ahohmanh palh lo cu kan hruaitu pa duh bikmi cu kan zulh ve hau cu. Sinain midang hruaitu pawl zong kha upat ve kan philh. Kanmah kan hruaitu lawng kha kan upat i midang hruaitu kan upat lo tikah na nu le na pa na upat tuk sin na innpa pa na thah ko lai cu. Zeitiah ani si sual inn hmai ah inn hmai an i sik tikah sorry inn hmai an i sik tikah khan na innpa pa ma palh na pa timi kha na ruat ti lai lo. Na, na pa na dawt tuk cang caah khan na innpa pa na thah ko lai. A hman le hman lo le a ṭha le ṭha lo kha hmual a ngei ti lai lo. Dawtnak nih khan an uk cang lai. Kha dawtnak kha tulio ahcun zei kan ti ti si ahcun Nero patriotism an ti. Tulio i nihin chun ka zohmi UN ah tulio an buaimi cu Hamas le Israel an buai i khakha Israel Wunzi nih nihin chun ah khan United Nation Kuba Kulatamaka zung ah bia a chim i a ral ṭhat khawh ning hi tibak an chim i Lai Laimi pa nih Lai holh a holhmi dang ah foih deuh mi rang holh kha Laimi pa nih Lai holh holhmi hmanh kha mu kan i kan i har cu Hnaring i kan pa nih khan Matupi ah phung a chim i Hnaring kan pa min cu ka chim ti lai lo mu Hnaring min an um caah mu Hnaring min umnak ah minung kong chim cu a zoh chia tuk mu Hnaring kan pa nih Matupi ah phung chim i Bible ca selaw kan rel ahcun a ti bak ko. Bible ca selawng kan rel ahcun a ti. Voi thum ah nawl i pumh dih hnu ah sayapa ti Bible ca selaw zei dia si ti. Ya hnaring holh pe ka holh hi a ti. Selaw cu hnaring holh su mu. Bible ca lawnglawng timi kha ni kha selaw ti cu mu. Voi thum bak ah nawl cu Matupi ah. Cucu Matupi pawl an thei kho ti lo. Selaw kha Hebrew holh ma si, Biakam hlun ma si ti kha an duh cang i Bible ca selaw kan rel ahcun voi khat voi hnih dang Bible ca selaw kan rel ahcun voi thum dong Bible ca selaw kan rel ahcun selaw timi a theih khomi cu hnaring pa he men lo e ti pum di hnu ah khan an hal. Selaw cu Hebrew holh ma si Greek holh ma si zei si tiah an ti hnaring holh ti. Phungchim thiam bikmi Matupi ah mu phungchim thiam bikmi te zarhpi ni phungchim an pek i selaw voi thum a khumh cem mi Matupi vialte kan i teng kan i teng. Chim duhmi cu kan hmanmi biafang te hna hmanh khi Laimi pa hmanh nih Lai holh khi a har cu. A holh. Atu i Israel vunci Netanyahu cu Mirang holh bak khi aa faih tuk lam mi laphak ti din a din. A hram thong dong tiang i a Mirang holh thiam hi a mak. Ka hei chim ve lengmang ke zong ka thiam a thiam lo te a chim paoh ka hei chim ve lo. A thiam khawh ning hi ha khol le tluk thiam ning ṭha tuk hnga. Ha khol le ka thiam lo keimah hriang pipa hi. Kawl holh le ka thiam lo amah cu ka thiam Mirang holh le ka thiam lo ka thiam kan khua holh zong ka thiam hlei lo. Mah khua holh zong ka thiam hlei lo. Ani cu Mirang holh bak a foi tuk a chim. Kha holh thiam lei cun a foi tuk sinain a chimmi khi Israel miphun lei lawng tein a chimmi miphun dang kha zeirel ti lo. Zei bu he dah lo thei hlah. Laitlang i khuate i bu hme bik he lo. Laitlang khuate ah inn hlei nga mi bu 20 le bu li um ti bantuk mu. Cu kha cu an ti sawm i si mu. Um yu chin a chimmi cu Chin hei yau si a tin ro tong pa si le ti. Um yu chin cu a lungtling lo sai cu mu. Chin hei yau si a tin ro tong pa si le ti. Kei ka ton tang mi cu Lautu ram ah khin kan va kal i khuakhat khi inn li te lawng an si. Inn li te lawng. Bu hnih a um. Inn li bak bu hnih an um. Lautu bak Lautu khua bak hi khuakhat inn li lawng an si bu hnih an rak um. Lampi kam bak an um hoi a zohchiat ding cu. Lampi kam ah ummi pum ahcun inn hnih hnih an i pum lai mu. Christmas zong inn hnih hnih an tuah ko lai nain tlangrian ahcun a ngah ti lo. Tlangrian ah khan cun a dangdang ngah ti lo tlangrian an rak thawh lio ka va phan. Lampi ah pali an rak ṭhu i Paupia te he. Cu palian rak ṭhu i bia an vun ka ka vun vun tlaih i kan i khan e dum ah nan kal hnik ka hei ti. Siapa tlangrian kan thawh an ti. Oh tlangrian man an thawh ti mi an ra ri lo maw ti kan tling cang ti pali zia pali lawng nan ra ti a khuapin kan si ko ti. Tlangrian kha pali lawng an thawh a khuapi ti si aze maw kan nau le hna kan coka hmanh nan lim lai lo. Rengon ka innchungkhar hmanh ah khan minung 15 kan um. Rengon i ka innchungkhar minung 15 kan um lio ah nan khua i tlangrian thaw pali lawng nan i thawh cu nan um har tuk lo nan nupi nan au ko hai inn khat pakhat an ti an ti ze maw ka thin inn khat pahnih ti hna silo pariat nan si hnga mu pa lawng te um a har ning cu lunglam kam an rak ṭhu ko pali lawng hitihin pali lang tlang rian in i thawh lengmang sin vawlei dong te le hei ka ti hna mu vawlei dong te chim duhmi cu kan cohlanmi fak tuk in kan zuan hnu ahcun kan hnulei kan hmu ti lo kan orhlei kan hmu ti lo kan kehlei kan hmu ti lo kan hmailei kan hmu ti lo kha zan kha Bawipa na ka zaangfah i America i nunnak a pemi kong in tete khan i Zahan kha ka ka thaw taktak Bawipa min ka thangṭhat. Ka chunglei khi kaa fianmi tam tuk. Ngaihthiam nun hi a leng ah um rua ka timi kha chunglei rak um. Mi ngaihthiam a foi lo ka timi khi ka chunglei ah ngaihthiam na rak ummi ka hmang rih lo. Midang ta cawi kaa tim. Church pastor pa va cawi hman silole church chairman pa ta cawi hman silole Bawi Jesuh ta va cawi hman silole Pathian ta cawi silole Khrihfabu ta cawi hman ding mi ka ruah i ngaihthiam kha ka har tuk ka har tuk. Atu cu chunglei ta ka hman tikah a dih kho lo. A dih kho lo. Zan kha minung nih chunglei minung nih thil pathum kan nei tiah ka ti. Khakha khakha na rak chuak sual. Keimah nih ka chim ka timi si lo nain a rak chuak sual. Zeidah rak chuak cauk chung ka relmi kha vuk tiah rak chuak. A rak chuak i zan ka chim. Minung nih thil pathum kan nei. Pakhatnak cu mi nih zeitin an ka hmuh timi kan nei. Kha. Mi nih zeitindah an ka hmuh timi han cun kan nu le pawl kha nan zual deuh. Kan pa le pawl cu tlawmte kan sifak deuh. Atu kan nu zong ka kong na chim lai lo tu tu kha ka chim lai lo mu. Kan nu si lomi nu vialte. Kan nu a tel lo mu kan nu kha rak zoh sual a kong a kong a tel lai ca kan nu kha cu kan nu a si lomi nu le vialte. Nu le vialte ni zei ti mi nih an ka hmuh ti bak kha an ruat i an in nan tangka zong hman dih. Cu hnu ah zan khuade an it kho lo. Zarhpi ni zing an vai pum ina i pakhat te ni pum mi kha zan khuade an it kho lo zei tiah ni in chun pakhat ni tina ka zo pakhat ni tina ka zo pakhat ni tina ka zo ti bak kha an ruat cang an va pa kan chim va pa ni dai ko ti na da ka dai kho lo ti an va pa an chim va pa ka chal ti lo ci ati ah khan a beng sual ata be mitthli pi he an hnap he kha kan nu si lo mu midang kan chim mi si mu a ka ti ko zia na ngai duh lo ti nangmah ti lo midang ti ko nang li lo nangmah nan i duh si lai ti cang kha cucu amah te khua mi kha keimah ka ti ti bak sang cule na rak na vai pum i a rak i pum ve mi nu kha an hmu lo amah ten khua ruat i vok rawl ka pe ma pe lo timi ruah pa la kal din hmai ah an chon ti lo nang nih a ka chon deuh lo na ti hoi kha inn ah cun rawl chon kho ti lo in nihin ni a ka chon lo ka bawmh mi vialte phil dih cang ti cang mi nih anmah ten lungre theimi kha ka chon duh lo zei ah ka rel lo an kan zoh hoi ka angki thang ma zoh ti hoi asia na angki zoh lo na hnar ma zoh lai mi nih zeitin an ka hmuh timi kha kan nei ti si pahnihnak Keimah nih zeitindah ka lehrulh lai timi kan nei. Keimah nih ka lehrulh lai. Hi pa nih hin a vun ka tongh cang si ko zeitindah ka lehrulh lai timi mu. How to react timi khi. How they see me. Mirang holh ca fiang tuk ta lai holh ka thiam lo caah mu ka fiang kho lo mu. Mirang holh how they see me. Turu ngau balo min le timi khi tu mia amin kha kan mah ta kan ruah. We possess their perception. သူများရဲ့အမြင်ကိုမိမိရဲ့ပိုင်ဆိုင်ပစ္စည်းဖြစ်နေဒုက္ခရောက်တယ်အမတဲနီမီဆောင်ခေခေမကနီဆောတိစငီအင်အခန်ဇေဒကနီဆောငါတဲ့ကန်ရချံ Kan nu kong chim lo ti ar tel lang mangai. Kan nu nih CBC nih kum hleng ah cun zian kan som halo me zan zan kho de ka ruah ti. Tu zing tu tho kho ti lo. CBC nih kum hleng ah cun kan som tu lo mi pu Adam ma singa. Mau e pa ma singa. Van ṭhabik pa maw si hnga? Isak pa maw si hnga timi ka ruah i tei a khan kawl i ka hmu lo ti. Kei nih a um lo mi na hmuh khawh lai ka ti. Um cum ko lai. Nangmah nih kawl ve tuah keimah lawng rak kawl ta hlah ti sang keimah ka bawmhnak ka hal cang. Zan na pum ah khan pulpit nih an min hmai na zoh khan lang lo maw ti cang. Ka zoh tuah lai mu. Ah, a lang bak lo eh. Zan cu an smile di ka hmu lo ti. A smile lo mi pakhat tal um lo um bak lo ti. Han song thiam ding hi ti soi. Kha kha mu minung vialte kan si cu. Pakhat lawng si minung vialte minung vialte zeitin an ka hmuh timi kha fak pin an ruah. Cu nih cun vawlei cung ralpi a thawhter khawh ti si. Vawlei cung ralpi zong thawhter khawh i innchungkhar le innchungkhar zong ral dohter khawh i khuakhat le khuakhat zong dohter khawh i miphun le miphun zong khi a ralter khawh. Pahnihnak, zeitindah ka lehrulh lai timi kan nei. Zeitindah ka lehrulh lai timi nih khan ti kan hmailei vialte hrawh dih khawh. A pathumnak cu ti aa thupmi kan chungah aa thupmi cu ti Bawipa pekmi khi zeitindah ka ngaihthiam lai na ti ahcun ngaihthiam dingmi kha a dih kho lai lo ti. Zeitindah ka thah lai na thah dingmi zong dih kho lai lo i zeitindah ka fuat lai na fuat dingmi zong dih kho na chungah khan naa thimmi kha a dih kho lai lo ti. Cucu pathumnak kha kha tu zing kha ka dawt ka ti te ti. Zan ka chimmi kha ruah lo pin ka chim sual i cauk kha ka kau to ṭhan tuan lai ka lihmi na sual te tu zing ka kau ṭhan. Ka relmi kha ka kau ṭhan ka hmuh ṭhan i zan ka chim hnu ka rel ṭhan cu a fiang kho tuk cang. Hallelujah ka pa zan ka chimmi cu ka chim sual cang tu cu ka vun rel i ka fian chinchin kha. Zei an ti? Bible chung na relmi khi tati va khan law na khan dih hnu na rel ṭhan ahcun naa fian chin lengmang lai ti su amak ning hi. Zan ah ka chim i tu zing ka rel i a fiang tuk i tu kha ka rin ka rin ka ti ka hna cu a sen dih cang a pan tiang pan cang. Ka rin cia mi rin ṭhan lengmang cu zaangfak te amah zong celh ve lai lo cu mu cahna zong cu bia chim kho seh la za seh mu na luar tuk ak ti la na chim kho fawn lo i hallelujah ka ti ka rin ṭhan lengmang tikah cun ka cahna pawl hi zaangfak an si. Ka Bible ca khi zoh la zaangfak tuk si. Voi li voi nga ka rin mi pawl cu an tlek cang. Kha ka plaster in ka benh ṭhan hoi. Plaster cungah ka rin ṭhan hoi. Zaangfak tuk an si. Sinain thluachuah aa cang cu. Curuangah pei vawlei ṭha timi cu rial cikcek mi pawl an si ti kha mu. Kanmah zong ka harnak phun zakip nih a kan rial ah khin ka vawlei ṭha kan si cu. Harnak phun rial kan hrial lengmang cun vawlei ṭha kan si lo cu vawlei hak Norway lung. Norway lung kha. Zahan cu America an thahmi kong kha Bawipa na ka zaangfah i tati khan. Tuzan cu nizan le nihin hi Bawipa na kan zaangfah i Norway kan rak phanmi thluachuah kan comi cu atu dum nan kan pekmi hotel kan riahnak kha Mirang holh in aa zoh khomi ah kan riak. Daraman khat cu Mirang holh um lo. Anmah Norway holh lawnglawng si kaa zuam tuk nain ka thei kho ti lo. Us timi zong kha zei si ka ti us cu uico maw si hnga? Ka lungre thei. Til le ti hoi til ma si hnga? Ka ti til ka ruah lengmang tuk kha. Norway le til a tam tuk foi. Tuzing ah pastor nu nih Til timi kha thu si a ti. Aze kei nih til ah ka ruah si teh. Welcome man til us a ti a te. Nan til kan in welcome ti si ka ti ka ruah ka lungre thei ning hi amak. Tuzing ah pastor nih welcome to us a ti a te. Aze til cu thu us cu uico ka ruahmi kha kanmah lei. Oh. Cawnpiaktu ngeih hlan i kan rak ruahmi cu a mak tuk. Kanmah Lai holh rumro ka leh cu Lai holh rual ka leh tikah ka ba tuk cang mu. Lai holh ahcun til cu a dang pi si mu. Tuzing cu pastor nih kan van kan chimmi kha foi tuk ṭhan. Curuangah kanmah te kan ruahmi thil tampi khi cawnpiaktu um tikah paradigm shift an ti mirang holh in cun kan hmuhning a thlen. Kan hmuhning a thlen. Kan ruahnak zong thlen. Kan hmailei pi zong kha a thleng dih. Ya tutan cu hotel ah khan mirang holh in kan zoh tikah nizan le nihin kha Bawipa kan zaangfah i nanmah Norway ram in NATO ah General Secretary a phanmi pa kong kha nizan ah a documentary khan chim cio mi mirang holh in ah khuaruahhar ka zoh i kan hnulei kum thum kum li ah Ukraine ral an i do ah khan mingkhun a chim lengmang kha pa kha ka rak thei ko nain Norway mi ti ka thei lo. Zeicahtiah a mirang holh kha ka ngai lengmang tikah ka zumhnak an Belgium mi ma si lai, silole German mi ma si lai, silole Piantit mi ma si hnga tiah ka rak ruah i nizan lawnglawng Norway mi ti ka theih. Atu cu si kho sehlaw a zunpu zong ka va phiah piak duh. Valen i amah kha chawnh lem lo in a zunpu te va phiah piak ta. Zeiruangah a lungput kha a tei tuk, aa tei tuk. Mi a teimi cu ka thei lo nain amah le mah aa tei tuk. I a rawl eimi tiang an chim i rawl tiang khan rawl tlawm te lawng ei ti si. Kan nu nih zei ti khan na paw khi i zoh tikah zoi a a luan. Nihin thawk in Norway pa bantuk in ka ei lai. Zan kha pastor nu te nawl an kan ka ei lai lo tiah inn bak in ka bia ka khiah cia. Sian kan nu nih na ei bak lai ti si a nawl ngai hau ti ka ei ṭhan mu. Ka ei bak lai lo ka ti ba kan nu nih na ei hau ti ka lo cang mu. Bia ka khiah mi kha nung kho lo. Nawl ngai hau cang. Ha. Tuchun cu UN bak ah khan Israel pa nih Vunci mingkhun a chim i a hram thong dong tiang ka ngai i a biafang aa dawh ning le biachim zia thiam ning hi the church bak si ko. Phungchim a thiam tuk. Ka dai lai lo vawlei dong tiang si ko. Ka tha dih hna lai ti si ko. Sinain vancung pennak min kan zoh si ahcun a letalam. A letalam. Vancung pennak min in a letalam bak in chim. Ka zaang le fak tuk, thiam le thiam tuk hoi. Biachim le thiam tuk hoi. Zaangfak le um tuk. Khakha ah Israel mi cu an fim tuk le biachim an thiam tuk le ti hmah hman tuk ta. San Bible chungah zei ti Bawipa nih nawl nan ngai lo tuk ti. Nawl a ngai lomi hi biachim an thiam tak cu a si bak. Biachim a thiammi hi nawl an ngai bak lo. Hlasak Ka le ka hoi ko la hla ka ti sual ka le se mu. Hlasak thiam mi zong a tong sual me pu hlasak thiam mi zong phungchim thiam mi zong nawl nan ngai lo tuk ti. Kha tuan cu nawl ngai lo nak kong ka chim ta lai mu. Tutan cu eh ka hi nan von tar piang hamo ka biachum a thawt tuk lio ah oh khi khi si khi. A cunglei khi a kau kho ti lai maw tlawmte? Oh, kha si, khi khi si. Vancung pennak khua ka dah um timi kha Bawipa sun hal. Vancung pennak khua ka dah um tiah Jesuh khan hal Jesuh nih vancung pennak cu biakinn zong a um lo, Slavangka zong a um lo, Oslo zong a um lo, Rangoon zong a um lo, Hakha zong a um lo, AG bu zong a um lo, Baptist bu zong a um lo. Kan um ti. Kan. Nan thinlung chungah um. Paw chungah si lo mu, thinlung chungah ti si mu, paw chung ti ahcun kan i lak lo lai. Nan thinlung chungah um ti kha. Atu cu vawlei Bawipa nih kan zaangfah thluachuah kan co tuk cang i research an tuah. American cu vawlei cung i thluachuah an comi a khuaruahhar simi cu tangka tam tuk dih in research an tuah khawh. I kan nih te hna cu Bawipa kan zaangfah i Doctor Van Ram Uk nan ti ningzak si. Ya kan doctor khi mu research kan tuahmi tlawm tuk. Camipuai onnak ding te lawng ca kan zoh cu. Cathiam ding in ca kan zoh lo cu. Tanghra kan onmi zong khi 40 ngah ding tein kan zoh cu. 90 ngah ding kha kan huam lo. Cheukhat cu 38 te hna ngai 40 an pek chap an ong. Cunong ah 40 a ngah i tanghra ongmi man a duh deuh 39 na sungmi. Kawl holh cun cia kha ni cia la ong kha ni cia la ti ong kha ni cia ren ti ve ko. Ong kha ni cu a sungmi khi si mu. Ong kha ni cia le cia kha ni lo ma cia ti. A let talam nan kal. Kan ni cu a sullam nan dawi lo. A sullam nan dawi lo. A lehhmat te kan dawi. 40 cung kan mi poah an ong tian ti ca khan kha ong lehhmat te kan dawi. I a chung i ca kha zakhat tiang kan dawi duh lo. Kan dawi kho lo mipi cu kan dawi kho lo. Kan dawi kho lo. Cu tikah American cu an dawi bak. An dawi bak. I hi Harvard University bak an dawimi si. Harvard cu tulio vawlei cungah a rum bik an sa mu. Harvard cu university vialte lakah a rum bik an si. Dollar 16 billion asset an nei endowment. An endowment, endowment timi cu an sianginn i phaisa nih chiahmi khi billion 16 an nei. Billion 16 an nei. Zeiruang dah cu cuk an rum tiah an dawi tikah a rak dirhtu pa kha a ngeihmi vialte an rak dirh. Harvard amah a rak dirhtu pa hi a min Harvard si mu. Amah min in aa bun cang i Bible siang te hi a rak dirh ti si Harvard kha kan hnulei kum 8 ah kan hnulei kum 8 ah Bible siang te rak dirh i phaisa ngei lo saza zong ngei lo cawnpiaktu zong ngei lo tulio kan mah Laimi hringṭhan pawl Rangoon ah Bible kan dirhmi khi a lo ngai cu atu Rangoon i Laimi hringṭhan pawl hi Rangoon Bible siang tu Rangoon ah Bible siang 130 hlei um i Laimi lawng te nih 120 kan nei. Cucu Karen pawl nih cun an nih chuak, an kan nih sawh. Ziangtiah phunglam a zulmi nih an kan zomtaih. An zomtaih. Phunglam cun kan sianginn khi phunglam cun a tlinh lomi tam tuk. Saza zong a tlinh lo, cauk zong a tlinh lo, fimnak zong a tlinh lo, buai zong a tlinh lo. Zeizong vialte kan tlinh ti lo. Cutiah mah te thokmi sianginn cu sianginn ngeih dingmi vialte kan tlinh ti lo. Kan tlinh ti lo. Curuangah Karen lei kan pale pawl cu pungsan kha sau tuk an rak kal cang caah mu Khrihfa ah kum 100 an rak um cang caah khan pungsan kha tam tuk an hmuh cang tikah kan i Laimi siang kha an kan zomtaih an kan zomtaih. Asinain Europe lei i Switzerland lei Netherlands lei atu lio na ma Norway lei Finland lei kan pale pawl nih cun kanmah Laimi kan timi siang khi an duh taktak an duh taktak. Kannih kan sianginn zong hi saza zong a tlinh lo, cauk zong a tlinh lo, inn le lo zong na tlinh lo i minung zong na tlinh lo i kan tlawm taktak. Siangngakchia 10 lawng kan nei. Saza pali lawng kan nei. Switzerland pa kha rai Rangoon ah seminar nganpi a tuah i kan va kai ve. Kan va kai ve i minung cu kan tam taktak 400 500 kan kai i bia a chim. Kan kai kan kai chuncaw kan van ei ah khan kha seminar tuahtu pa nih khan kanmah nupa kha kan au ve i siapa he rawl ei ti u si law rawl ei ti tu hawikom a ngei lo i a ti. Oh si maw kan ti elaw ti kan va ei ti ve siapa han cun zeirin nan tuan tiah ti oh Bible siang sia kan si tiah kan ti. Nan Bible siang cu zeitin um tiah kan hal. Ei kan in chim ngam lo, kan ningzak. Zei ruangah ti siangngakchia 10 lawng kan nei, saza pali lawng kan si. Kei le ka nupi hi kanmah hi a thawk hmasami te kan si. Atu hi kum 5 sang i siangngakchia 10 lawng kan nei. Ka vun ti cu Switzerland pa nih zia cutin na chim tiah a ka hal i Kawlram i sianginn vialte nih an kan nautat, an kan zomtaih, an kan serset, an kan nihsawh caah khan mi kan chim ngam lo ti. Switzerland i Bible sianginn vialte khi minung pathum pen thawk cu vawlei cung minthang sianginn vialte hi minung pathum pen thawk cu kum 500 hnu ah pe hi tluk ṭhan ko cu kum 400 pe kan ro cu zia nan ngaihchiat hmailei kum 400 ah minthang pi nan si foi te si ti. Oh si maw. Harvard zong hi minung pahnih an rak thawk ve ko cu. Minung pahnih an thawk i aa zuam tuk i aa zuam tuk ma kan siang kha a dir kho ti lo i a zaw i a thi. Harvard kha a zaw i a thi. A thih lai te ah khan a ngeihmi vialte pek ta siang kha. I a ngeihmi vialte pek dollar 6 lawng ei ti dollar 6 te pek ta. Dollar 6 te siang na pek ta i a thi. Dollar 6 te pek ta a thimi pa Harvard sianginn khat hi vawlei cungah a rum bik le minthang bik ah a chuah. Cun nihin ni ah thil khi a hramthok a nganpi a hau rua te kan rak ruahmi kha si loin hramthok nganpi si loin dirhmun fek a herh. Hramthok kha zeitluk a hmet zongah dirhmun fek bak a herh. nganpi si zong kan dirhmun a fek lo ahcun thlitu a hrang i ti a ngan i thetse in sakmi cu a choih dih. A rang tuk in sak an dawhmi a sak tuk in thetse in sak cu thlitu nih a fenh dih ti. Lungcung sak pa cu tungkhor a cawh lio te lawng si rih ti si. Tungkhor cawh lio te lawng. Sinain a vun lim tikah cun ti thlitu a hrang i ti a lian i thli nih a cheh tikah cun ti zeitik hmanh a rawk kho ti lo. Chim duhmi cu a fekmi timhmi ngeimi pa le a rannak na kalmi pa aa khat lo zia kha kan chimh. Tuzan cu hi hi seven habit ah pahnihnak begin with the end in mind timi khi naa tinhmi hi zeitluk in dah a fek lai timi kha ruah cia in i tim ti si. Thil na tuahmi hi zeitluk in dah a fek te lai timi ruah cia in i tim. Norway pawl cu an i tim ko lai cu. Kan i laimi cu zazok tein dih kan i timh sual sia cun aa phundang lai cu. Is Rangoon ah hihi tati khan ka cawnpiak lio ah ka hmai siapa nih zei ti siapa ti Hihi a mak tuk ee. Zeiruangah ka pa kha Laitlang ah Hakha engineer a si. Sakta le Hakha karlak ah tiva kha donh ding a si a ti. Zeizat dih lai timi kha cawa sinah ṭha tein tin si i cawa nih tangka kan pek dih cang ti. Kannih nih khan kha tiva i tiva i lampi don dingmi kha tlakrawh he bilami he ṭha tuk in tuah khawh ding tangka rak chuak ko ti. Cucu thingtan kan dol ti. Tlakrawh hman ti loin thing kan va tan, thingtlang kha kan dol kan dol vawlei kan chil tikah cun a lang ti lo. Ruah a sur ciammam i fur ah ti nih a fenh dih ti. Cutikah thing lawng te lang cang ti. Cazin kan pekmi khan lung tlakrawh lawng tein cazin kan pek ti. Atu cu thing lawng te lang tikah cun ziah na tlakrawh vialte ti ma fenh ti si. Thing hmanh a fenh kho lomi tiva nih tlakrawh a fenh kho hnga maw? Cu tangka kan ngahmi vialte cu ti Rangoon ah siangkainak ka hman ti. Zu ka ri. Zu dinnak ka hman ka hman hnu ka mit an ka thong ka mit a kuai ti. A pa nih foi ten tangka ngahmi vialte kha a fate rawhnak ah aa cang i mi nih an thong a mit a kuai. Atu cu Bawipa rianṭuan ah aa chuah. Ka pa nih foite rak ngahmi vialte nih a ka hrawh. Ka pa thi hnu ah nun har kaa thawk i tuhi ka pemh si ti. Nu le pa um lio i fale pawl nih nu le pa ngeihmi bochan in nu le pa kilvennak le nu le pa huhphenhnak kan rak um lio i nu le pa teminnak kha kan nih nuamhnak ah kan hman cawh ko. Harnak vialte kha kan hrial. Kha kan nu le pa nih khan duh tuk cu ka fa harnak ton sual lai ti bak si mu. Ka fa hi hling nih a chunh sual lai, lung nih a chunh sual lai ti bak. Ni ni ah nu le pa le vialte nan fale khi nan kilven tuk si ahcun tu nan hla kan sakmi kha cum ti lo. Tu nan hla kan sakmi ṭha tuk mu. Jesuh nih a kilven timi ti lo. Jesuh kha kilven ti lo. Nu le pa nih kilvenmi fa an rawk bik. Rawk bik. Curuangah pei Jakob fa pahlei hnih a ngei i Jakob sinah ummi an rawk dih. Zuarmi pa kha thluachuah co bik. Jakob fa pahlei hnih ngei. Jakob sin ummi a fale vialte an rawk dih. An zuarmi Joseph tu kha thluachuah co. Joseph thluachuah kha Jakob nih a thei lo. Thei lo. A fale pahra pam a tlun tikah cun ti Jakob nih a fale pahra kha kha Egypt ram ah a rum tuk an ti facang rel cawk lo man ti atu hi ram kip in an va cawk i kannih kan thi cang lai cu ruangah nan cawk khom in cun va caw ve u law tiah ti a fale pahra cu pa sinah mi pawl cu sei he vei he seihnam he phorhnak he zeikha mu lai holh in cun chuncaw riahcaw he an va kal i Egypt cun va phan i rawl vialte a rum tukmi rawl vialte tlaitu pa bawipa cu an va hmuh tikah cun an bawipa cu Egypt holh a holh i An va chim tikah cun, Maw Bawipa, kannih hi khi ramhlapi Hebrew ram, Egypt ram, Hebrew lei in Jerusalem lei in a rami kan si e. Maw Bawipa hla pin kan ra e. Kan ram ah pam a tlung ciammam i ei awk kan ngei ti lo i fang zong kan nei ti lo i facang zong kan nei ti lo, zeihmanh ei awk kan nei ti lo i nangmah na rum tuk caah khan pangphiar ah kan ra e. Maw Bawipa, tiah a u nih a chim lo khan a naupa nih khan cutin chim hlah, cutin chim hlah tiah Hebrew holh an chawnh. Ka pa Jacob ti hlah a ti tikah cun theih colh ko. E, Jacob fale ka u le pen si ko hi. Hebrew holh a thiam dih kha. Laimi kan zia kan ti ko lai mu, Laimi zia so cu minung kan zia. Minung khan u le bia an chim khan an hnu lei khin cutin chim hlah ti kan hmang cu. So mei phung ka chim le hmanh na ko cutin chim hlah ti kan hmang cu. Meeting kan meeting kan tuah lo te hna khi cutin ti hlah ti kan hmang cu. Kha kha kan ti ah khan meeting i biachimmi biafang hman lo in Lai holh hman kan hmang cu. Khatin ti hlah, khatin ti hlah. Kawl holh in chim hlah. Egypt holh in khatin ti hlah tiah a ti ah khan theih dih ko cu kha. Joseph nih Hebrew holh an holhmi na tlaih khawh. A u le timi kha tlaih khawh cang. An mui zong tlaih sal theih lo. Mu mui in tlaih zong zong tlaih ve len nan ta mui in tlaih khawh ta. Mui kha a tlaih khawh ta cu. An chimmi biafang a tlaih khawh dih cang. Hebrew holh an holh. Cu lio thengmang ah khan zei an ti Hebrew holh in kan naupa kan zuar ruangah hi tluk kan harmi si tiah pakhat pa ti hoi. Hi tluk kan harmi hi facang hi hla biak le kan va cawkmi hi pang kan phiarmi hi kan naupa kan zuar ruangah ngaye ci tuah re tiah Hebrew holh na chim hoi. Amah pi si hoi cu kha. A kong kha hmai ah an chim i a theih dih ko nain aa theihter lo. Theihter lo. Kan Harvard ah khan siang rak kaimi pa kha doctor buai lak aa tim cang. Doctor buai lak aa tim tikah zeiruang ah dah mi cheukhat thluachuah an co i mi cheukhat thluachuah an co lo timi kha zeiruang ah dah thluachuah a comi nih le thluachuah an co tuk i thluachuah a co lomi nih le thluachuah an co lo tuk timi kha theih a duh tuk cang i a doctor tuah dingmi council ah khan a ṭial. Zeiruang ah mi cheukhat i an ṭhahnem tuk i hmual an nei tuk i mi cheukhat i hmual an nei lo timi kha research ka tuah lai tiah council ka tar a ti. 1970 ah 1970 cu a chuak rih lo nan um kho men mu. 1970 ah khan zeiruang dah hmual a ngeimi le hmual an ngei tuk thluachuah an co tuk an rum tuk i hmual a ngei lomi le hmual an ngei lo tuk thluachuah an co lo tuk timi kha theih ka duh. Cun research ka tuah lai Harvard University tangka tampi umnak hmun ah PhD tuahmi khi dollar 1 million te hna hman nawl an pek. Oxford zong nih hin Oxford ah PhD na tuah ahcun dollar asola pound 1 million hman nawl an pek. Na research tuahmi kha ṭha seh, vawlei cungah a ṭha bikmi a phan seh tiah 1 million bak hman nawl an pek. Harvard zong ah khan 1 million hman nawl an pek. Cu tikah thongkhat zuk 70 ah research ka tuah ti. Amah nih a chimmi cu 1 million cu tlawm tuk ti. Mifim le thluachuah comi hna interview va tuah ding le va ton ding ah khan ka 1 million kha tlawm tuk ti. A tlawm tuk i ka tangka a dih i ka duhmi ka ngah man ti lo ti. Cucu sullam ngei taktak ka ti. Kei zong kha doctor bak ka rak lak lio ah hin Rangoon i Buddha bata le Khrihfa pawl hi zeidah harnak an ton timi kha research ka tuah lai ka ti. Ka vun tuah cu ka tangka dih dih. Donghnak ahcun sepin zong kaa cit kho ti lo. Mi ka ton duhmi zong ka tong dih kho ti lo. Ka collect mi, ka lakmi kha catlam number 2000 ka lak khawh. 2000 pages ka lak khawh. Khrihfa nih thawngṭha kan chimmi uar nan duh lo ning le Khrihfa nih Bawipa kan uar lo ning le Mirang nih an kan cawnpiak ning tein copy kan lak i mi kan cawnpiak ning pawl kha research ka tuah. Catlap 2000 ka lak. Ka doctor buai langnak ah ka vun ṭial ṭhan tikah cun 145 lawng na ṭial lai ti si. 2000 kha 145 na ṭhum lai ti si. Ka ṭhum kho ti lo, ka ṭap. Doctor bai ka lai lo ka ti ko. Zei ruangah ka can hna nan ka ṭhumh piak ahcun ka lai lo. Doctor Bawi lak lo in ka can hna kha ka hman lai i Kawlram vialte ka lak dih lai ka ti ko. Ka lak dih ko lai. Doctor Bawi lak hau lai lo. Hi can hna bang Kawlram vialte ka lak dih lai ka ti ko. Rangoon i ka sia Mirang ralami vialte le ka sia vialte kha meeting an tuah i keimah kha a hrut an ka ti. Catlap thong hnih cu hodah ri cawk lai ti ko. Cu ruangah 125 na ṭhum le 125 ka ṭhumh. Voikhatnak ka ṭhum i thong hnih in zanga tiang ka ṭhumh khawh. Voihnihnak zanga in 250 tiang ka ṭhumh khawh. Voithum dak 250 150 tiang ka ṭhumh khawh. 142 tiang ka ṭhumh ah khan cun a thawmi vialte ka hlonh dih cang. Meh nan chuan ah khin mu a thawmi vialte hlonh dih a ruh lawng tangmi lo. Meh nan chuanmi vialte kha catlap thong hnih ah 140 cu hel ah cun 5%, 95% ka hlonh law 5% lawng kha tanter ti. A thaw bikmi chia ti si kei kha a thaw bikmi a chia kho ti lo. A phei zong ka hlonh dih. A lei zong ka hlonh dih. A khukru lawng tangmi lo. 115 cucu ka ap i an duh lo. Na sung lai ti si. Ruangah Kawlram i thluachuah a co dingmi lam a pit timi kha ṭialmi khan duh lo. Asia in Philippines in Pamokha pa ra i a rak phan i vanram uk cu a ong lai lo ti si. Keimah nih a ca cu ka zoh tuah lo tiah a ti. Ka ca cu amah an pek. Amah nih a ka chimhmi mu. Zanlei suimilam pali an ka pek ti. Zanlei suimilam pali ah kan ka pek ka hotel ah ka tlung ti pali le cheu ah. Ka hotel ka tlung ti ka kholh ti. Ka kholh din zanriah ei hlan ah ka vun rel tuah ti ka vun rel ti. Zanriah ei hlan ah mu. Ka vun rel ti na ca kha zinglei pathum tiang ka rel ti. Rawl ka ei ti lo. Sullam a ngei tukmi tam tuk nak ṭial ti. Ziah hi tluk sullam ngeimi hi an duh hnga lo tiah ka ruat i ka rel lengmang ka rel lengmang zinglei pathum tiang ka rel ti. Hi bantuk hi kan rak doi bal ṭung lo. Oh, a si ko ee. Zeiruang tiah kei kha tangka ka ngeih mial te ka hman cu te. Rangoon i ka ngeih mial te ka hman dih. Cun ka khua si fawn, Rangoon a si fawn. Ka motorcycle zong ka hman dih, ka sebing zong ka hman dih, ka can vialte ka hman dih. Hman dih. Ka hmanmi tam tuk nain tangka in ka piah lo, ka piah kho lo. Zinglei pathum ahcun zeidah ka bia ka khiat in kha sin hi pa hi keimah nih kaa thim lai i keimah nih a hna ka zohkhenh piak lai i keimah nih saya ka ṭuan a cian petu saya vialte kha keimah rak ka pe u law keimah nih ka pek lai i keimah nih thain ka ton lai ka ti a ti. Thaizing ah ka ton. Kha na paper hi ka rel tikah sullam ngei tuk cu ruangah keimah nih kan tuah lai. Philippines ah na ka zul kho lai maw ti zul kho zul kho rem kan timi man na rem lai maw ti rem kho ka rem kho dih khua dan na lak timi kan hal ahcun na la kho lai maw ti catlap thong hnih ka ngei ngei a siak siang vialte na nin au lai i bia nin hal na kal ngam lai kal ngam lai ka ti nemam lo ni ni tan za hu he ka ti lo pa chang cu ka tuah mi ahcun ka ti ve ti lo cu ta Khan cun e a ti amah nih Philippines ah phorh. Phorh i zarh khat a rau ah khan ra law ti ka va kal. Philippines ah zarh hnih ka um. An ka pek ko cu teh. Atu cu Asia ah kan phiat lai ti si. Kawlram Khrihfa a ṭhancho lo zia le Buddha Khrihfa an cohlan lo zia kha Buddha dan si lo a phurtu kan si donkhamtu. A cohlang lo tu kha si lo kanmah a phurtu nih a tu kan phorh. Atu timi cu zei si? Kan chunglei ah kan pemh lomi pi kha kan phorh. Khrihfa kha pemh loin Khrihfa kan phorh i zinci hmu cu a cang. Curuangah zinci hmu cu ti tain ta timi Laimi le Siami le Kachin mi pawl kan zinci hmu cu Kawlmi ca rak niam tuk tikah khan thawngtha bia an cohlang kho ti lo. Kha ka tialmi si ko cu. Hi zong hi Harvard ah an dawi. A dawi tikah Zeilawng nan thluachuah comi pawl hmual a ngeimi pawl hmual an ngei tuk i hmual a ngei lomi le an sifak tuk ei awk nei lo homeless an phan. Communist nih mi vialte kan i khat lai tiah tuah i an i khat lomi an thah dih. Democratic nih democracy democracy an ti Greek tu lio democracy a sifak bik ah a cang. Tu Greek khi democracy a thawknak si. Socrates le Plato le Aristotle pawl nih democracy an rak thawk i vawleicung sifak bia a chuah. A chuah. Communist Karl Marx nih vawleicung mi vialte thleidan um hlah seh timi cauk a ṭial i communist a rak cang minung that bikmi an i chuah. Sanit ṭhaṭha a chuak i minung kha an thah, an hrawh. Khrihfa si hoi i Europe ah Khrihfa an thah dih hoi, hrinṭhan an thah dih, America an tli dih. Cu ruangah a dawi research tuah tikah cun America Dollar tan khat in cun za ti lo i tan 14 dih ti. Curuangah a PhD kha la kho ti lo i la khawh lon 80 le kum nga tiang ni kum 15 ka rauh pi ti kum 15 rau kum 15 a rauh pi kum 15 a rauh pi hnu ah 80 le kum kua ahcun PhD ngah na thesis si ti lo cauk in a chuah cang kha thesis le ka cu kal kho ti lo a kum a luan dih cang PhD hna tuahmi hi kum sarih caan an pek i kan dih lo ahcun kum luan ko cu mu a kum a luan dih cang i 1989 lawng ah cauk a chuah khawh chuah khawh vawlei cung minthang bik a rak chuah tan 14 a dih vawlei cung minthang bik a rak chuah zeidah chuahpi hmual a ngeimi vialte vun ṭial ciammam cu Bawipa Jesuh chimmi Mathai ngan panga hme pakhat in Mathai ngan pasarih hme 28 chung i Bawipa Jesuh a chim ning a nungmi kha hmual a ngei bikmi an i cang dih. Hmual ngei an cang dih. Vawlei thluachuah vialte kan hui dih. Bawipa Jesuh chim ning sin doctrine a kalmi zong nih tel dih cang. Ism le doctrine le perception a kalmi vialte kha an i do dih, an i that dih, an i hrawh dih. Doctrine cu perceptions cu philosophy le perception pawl le ism pawl mu wada sanit Rangoon ah hla an phuahmi khi kain kana swe wada swe mana swe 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 lo swe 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 kong bi timi kha mu a swe mi vialte khan i that dih ti si Jesuh chim ning tein a kalmi kha hmual an ngei dih cang Cucu vun hmuh tikah cun ṭial ko cu. Ṭial i The Seven Habits of Highly Effective People ti si. Vawlei cungah hmual a ngeimi a sang bikmi pawl i an habit, an nunzia pasarih tiah ṭial. Nunzia pasarih. Ka vun rel ve i tucu kei zong kha ka bai hat dih cang. Seven Habits cu ka hal u law voi 60 hlei ka rel cang. Kan khua holh cu siseh law cu hla hmanh ka sak khawh cang lai. Mirang holh si caah si ka bai hat dih cang. Atu cu ei habit kha voi song ka rel hoi cang. Ka man poah cun zeihmanh ka rel ti lo. Seven habit ei habit zong ka rel cang. Zei ruangah hi tluk hmal ngeimi hna vawlei cung um ko mi ka rak thei lo. Hriangpi lungput in ka vak i ka sifak. Hriangpi lungput ka vun chim ta lai. Ka pa a pa ka pu tar nih a thi hlan zei ti an tongh mi hna kha an in tongh hlan tongh hmasa lengmang lai ti si. Mal lo khi ma yin lo. U aung cha ti su. Hriangpi lungput cu. An in thongh sia an in thongh zat na thongh ṭhan lai. Ta le ta phone lo thongh ṭhan cu foi lo cu mu. Lema pahnih an ka thongh le pathum ka thongh sual ahcun an ka thongh ṭhan hoi lai cu mu. Na ka thongh mi vun ta ta ning ti le a ta kho phone lo mu. Zeidah na tha na chuah timi na ka hal ngan kho na ka thong ti thong khoi ka man thong ve ni zia a fak na ka thong ṭhan kan thong ṭhan ve lai. A khat in i thong timi vawlei cung kho lo. Tu ni to tong pian chin ma si ba ti minung nih hin sinan vanpang belte cu vanpang na va thong ahcun vanpang nih cun tu ni to tong pian chin pek kha biafang thilri lawng nih hin thilri lawng nih hin na va ti zat ten an ti ve lai ti minung cu ti zat te tin hmang lo a hlei deuh te ti kan hmang a vun lam a lang lo dik zan le va test te u zan le va nan vampang kha va thong u phak nan thong nan thong zat te an thong ve hna lai nan cabuai kha phong va thong nan thong nan thong ve hna lai nan inn mi thilri vialte khi va thong law nan thong zat ten cu le va liak u law an liak ve hna lai na tuah zat ten an tuah lai nan nu cu va thong lai ci fak deuh an tong te lai minung nih cun ti thong zat in an thong kho lo curuangah zei an ti thilri ah hin cun ti management nih a tei. Management ti cu na hruai ning te um lai. Cabuai zong hi kan na chiah lai. Ama na chiah ning te um ko lai a thawn lai lo. Cahnah zong kan na chiah na chiah ning te a thawn lai lo. Pakan zong kha na kholh na kholh lai na thlai lai a thlai zungzal ko lai. Ka zun ka tho ta lai tim lai lo. Na hmai pung te zong kha mu coka na chiah lai kha e khan a thu ta ve ni an ti bal lai lo. Cun thilri vialte hi management in ngah ti si. Minung cu coka na chiah lai ihkhun ah phan manh lai. Mileng kha na ṭhutter lai dum ah tli manh lai. Minung cu ngah lo ti. Na chiahnak hmun ah khan minute pakhat hmanh lai lo. Cun minung cu management in ngah lo. Leadership leadership in a ngah ti. Cu leadership cu ti vancung pennak bak si ko ti. Jesuh nih Matthai ngan panga he pathum in Matthai ngan pasarih he 28 chimmi hi minung he pehtlaihnak ah thluachuah ngan bikmi lawng te a chim. Thluachuah ngan bikmi lawng te a chim. Cucu seven habit te cu an thim an thim an thim i pasarih te hman kha a man tam tuk cang ti si. Million million man sang. Minung pakhat nih kha seven habit ah khan ti Stephen Covey nih ṭialmi cu seven habit ah khan ti minung pakhat nih one habit te hman ahcun ti a nun chung hmang cawk lai lo a ei cawk ti lai lo ti. One habit kha one habit na hman lai i na nun chung na ei cawk lai lo. Tuna hlan an kan sakpimi kha mu sakolome thluachuah lungpi chungah ka thlarau cu aa thup ko kha mu thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal kan i laimi cu ei awk ngei loin a ka umter hoi cang. Ramdang bawmnal tak ka ngah kho hnga maw? Zeibu dah ka dir hoi lai ramdang bawmnak caah? Ca tal in tial zungzal ko ni vawlei cung vialte. Ka ca bawm cu ramkip ah a phan cang. Zei thawngpang hngal a ra hoi lo. Kan nu he khobil in thla kan cam nain Dollar zong a ra hoi lo. Laimi Khrihfa cu Jesuh he kan i pehtlai lo cu. Hi hla hi a phuahtu ma palh a saktu. Zia kan sak lengmang i kan ton lo. Thluachuah rel cawk lo in a ka pek zungzal. Lungpi chungah ka thlarau cu a thup ko. Thladem petu lungpi chungah. Ziah Laimi vialte tu khi tiva kam ah an i thup dih. Atu Laimi tunai ka rat lio hi thla ka cam piakmi hi Aizawl le Bawinu tiva kam le Farkawn le Sangau le Saiha lawng te an si. Campiak cawk an si lo. Campiak cawk an si lo. Ka thi deng cang timi le ka lo cang timi lawng te. Ziah vanram vanram um campiak campiak ding ah maw caka zan tlik. Jesuh pe um hi. Ziah vanram um zan dawi. Minung an dawi. Sizung ah sizung in an ka set. Malaysia an ka set, Aizawl an ka set, Delhi an ka set. Kei nih ziah Jesuh pe um hi ti Jesuh cu kan hmu bal lo ti si. Khrihfa kan simi hi Jesuh he pehtlaih si loin biaknak lei Khrihfa si. A kan cawnpiaktu hna doctrine kan i put sawh cu. Bu dang vialte hell an tla lai kan mah bu lawng van ram phan tim bak kan kal cu. Bu dang vialte kha zaangfah zong kan huam ti lo. Ral a tho lai an i kap lai Baptist pa nih AG pa a thi tin eh hallelujah va thi ko seh. Bu dang a thi kha cu hallelujah ti foi te. Atu ralkap pa a thian ti hallelujah praise the Lord an ti cu. Kannih cu Bible kan i putmi kan rel lo cu. Jesuh kan tong lo cu. Thiang Thlarau zong kan tong lo cu. Bawipa aw zong kan thei lo cu. Biaknak lei ah fek tein dir u si kan ti. Khrihfa ralkap mi hna fek tein dir u. Na hmai ah a kalmi ral donak ah kal u. Donak kal u, donak kal u, donak kal u ti lo bak su. Taksa lei rumro in Bawipa kha kan ṭanh i lungput lei kan cohlang lo. Hika hmual a ngei bikmi hna cu ti amun research tikah cun zei an ti kale khi stimulus an ti mi khi vawlei cung an tonmi thil vialte khi stimulus kan tonmi thil vialte vawlei cung sifahnak vialte kha stimulus hika le hi kanmah kanmah le ti vawlei cung an tonmi thil vialte lakah khin A laifang ah khin freedom to choose thim dingmi kan nei. Kha. Na tawnmi khi na lehrulh lai maw na ngaihthiam lai timi freedom laifang um. An thongtu pa khi na thong ve lai maw na ngaihthiam lai. Na kong chia an chimtu pa kha na a kong chia na chim ve lai maw na ngaihthiam lai. An hremtu pa kha na lehrulh lai maw na ngaithiam lai timi kha laifang ah khin freedom to choose nangmah thim dingmi kha a laifang ah Bawipa na chiah ko ti vancung pennak. Cu vancung pennak tang ah khin zeiti thil pali na ngeihmi kha na hman ahcun ti zeitik hmanh na sifak lai lo ti si sifak nak um ti lo. Thil pali pakhatnak self awareness Nangmah kha naa zoh colh lai. Midang kha na zoh lai lo tu nai pathum kha mu. Mi nih zeidah an ka ti? Mi nih zeidah an ka ti? Timi si loin zeitindah ka leh lai timi si loin ka chungah zeidah um timi kha self awareness ka chungah zeidah um na zoh colh lai ti. Ka chungah mi nih a ngaihthiam kho ngaihthiam kho lo timi kha imagination na ngeihmi na tuak colh lai. Pathumnak ah conscience na ngaihthiam ah maw na hna ngam deuh lai na lehrulh ah. Tunai kha Malaysia ka fapa nih ka pa zarh khat sang zan ka it kho lo eh ti. Malaysia ka fapa nih atu hi a ngai ko lai tu hi a ngai ko lai. A ngai ko lai. Hruaitu bak si. Kai ni zei ka ti na ihbun Bible ca va rel. Vawleicung si ṭha bik si na teng colh lai ka ti. Tlang nga na rel ah khan na ṭhang ti ai lo na Bible ca na hlonh dih te lai ka ti. Vawleicung i ih si ṭha bikmi cu Bible ca si. Kan ni thlarau le kan hman ni cu taksa le ihnak kan hmang va hmang ka ti. Tuzan kha na ih cang kan atu hi chan ni cu zan tim 12 luan cang lai mu. Curuangah a ngai zong ngai man ti lo so men. Te ka tu rak kai lio cu ih buin ka rel i Proverb a ngan pathum he pahnih ka rel i pali nak ka hngilh cang. Proverb a ngan pathum he pathum panga zo lo di Bawipa kha na lung chung dihlak va i bochan law nangmah kha i bochan hlah. Ka vun ti zang ka hngilh man cang. Palinak kha ka rel man ti lo thai khua dei hnu ka rel than tikah cun palinak kha cang khat hmanh i hngilh khawh si. Cucu zei ruang dah sibawi cu na va piah lengmang. Tu lio i keimah thlacam ka halmi siapa ka i kholo na zar hnih sang thla khat sang ti aw zeitin na um ti sibawi ka piah lengmang i ka hngilh kho hlei lo ti a cu zei ruang si an ka pek ka ei lengmang ka hngilh kho hlei lo ti a ze maw ka thin sibawi na bochan si na bochan Siapa nangmah thlacam piak ka duh ka cam huam lo. Zeilawng na ka bochan caah minung i bochan hlah. Thiang Thlarau bawmhnak va hal. A hal zia ka thiam lo, na thiam lo na i bum Bible va rel. Thaizing cu siapa zan cu ka hngilh ni ka ṭhang ti lo. Ti na Bible ca ka rel. Bible ca hi a donghnak ah EC tiang su. A dang tampi lo cu EC tiang. Mi na ngaithiam kho lo ahcun Bible ca va rel na i bun. Na va ngaithiam kho lo hmanh naa hngilh ko lai. Si ṭha tuk cu. Mi tampi cu Bible ca hi nifatin te kan nun ah kan hmang lo cu. Vancung phanhnak lawng kan hman cu. A tlawm tukmi ah kan chiah. A hmual a ngei bikmi kha hmual a ngei lo bikmi kan i chiah cu te. Sibawi kan i bochan cu kha. Kan zeiti. Na lung a thiang maw? Mi na ngaihthiam ah maw na hna ngam bik? Na lehrulh ah. Lehrulh naa tim ahcun zei nam in na ka sawh lai? Khoika dah ka sawh lai? A kal ton dah khoi dah kal ton kha? Zinglei ma kal zanlei ah? Na doi lengmang le research na tuahnak na tangka zong di na thlauh zong di na chan sala zong di lai a donghnak ahcun na chan vialte dih lai cu mah minung lehrulh ding ah khan na ngeihmi vialte na hman te lai. Hman te lai. Matthai ngan panga hme som le Bawipa sin zei ti na ngeihmi a dih tiang na hman lai ti. Mi na lehrulh duh si ahcun ti. Mi lehrulh na tim si ahcun na ngeihmi vialte a dih tiang na hman te lai ti. Na lehrulh hlan lo kha na ngol ti lo. Va test to mu lehrulh nan duhmi kha na ngeihmi a dih hlan lo na ngol lai lo ti si ko. Na chunglei kha a rum tuk caah khan lehrulhnak a khun na ngah hlan lo kha hman ding tam tuk ngei. Lehrulh kha kha kan na tonmi thil vialte khi ti nangmah nih ton tikah na ton tikah ti zeitindah an ka hmuh timi kha lenglei thil kan neihmi zeitindah ka leh lai timi kha lenglei thil kan neihmi chunglei thil cu ti zei zeitluk na ka rum timi kha ka rum timi na vun ti cang ka an ti nangmah nangmah self awareness ka chungah ngaihthiamnak zeidah um ka ngaihthiam to le na vun ngaihthiam la dih kho lai lo na ngaihthiam la amang la dih kho lai lo a dih kho lai lo ngaihthiam a dih kho lo timi kha nangmah nih na pemh te lai midang cawnpiak hau lo Bible ca hin sepa ngaihthiam a dih kho ma dih kho lo ti hal hau lo hau lo kha na vun ngeihmi kha na hman tikah cun ti conscience na ngaihthiam lio ah maw na na lung a dai deuh na lehrulh lio ah mi kong na chim lio maw na lung dai deuh chim lo na ka na phih lio ah pa le pawl seh nan nu kha na leh lio ah maw na lung dai deuh leh lio te na ṭhut lio ah Kei cu kan nu le lawn ka ṭhu i kan nu nih kha a chim a chim a chim dai tein ka ṭhu ko i a donghnak ah zei a ti ka lungdai cang ti ko a lungdai tiang kha ka ṭhut piak ve kha kha mu ti ka thin hun ca si lo ka celh lo ca si ze na celh lo mi cu tong du tong thua ceih ko na thin dai tiang tong Cucu ka dai cang, ka tong ti lo ti. Oh kha. Kan nu le pawl khi an an celh lo ah khin ko he ti an chim cu kha a ze ze chim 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 na celh chim ti ding mi kan nih zia mi kong na chim kan ti te cun an kan zuan hnawh cang. Na hnar ka seh lai ti sang mu. A dang ah chim dang hmun an nei lo i kan mah hmai tal ah chim hna seh. Midang an va chim ah le mi nih kong an thor lai, an va report lai, lo lai cu mu. Cu report a thiam lomi pa sinah chim hau. A ka a phit khomi pa sinah chim lengmang hau. Chim lengmang, chim ni hnu ah khan a di cang ma di cang kha zero. Ka chim ve ti lai lo. Amah hmanh nih chim hlah mu an ti te lai. Chim hlah mu ti eh hallelujah ka chim lo da ka ruah ciami na ka bawmh. Me ka ngah kha kan na conscience kha dam thluahmah lai ti leipia tan tua me lai hon na chung lei dam lai independent will ti kha kha nangmah na ngeimi na duhmi will cu si ati will timi cu lai holh in khan ka thei lo kawl holh in mimi alu sanda pi chi ha Alu san ah pi chi ha a pia ne malau a ne la ne. Kan chunglei vialte lungtlinter tu khi lenglei na ra lo chunglei na ra ti su kha kha a va hmuh a va hmuh a va hmuh tikah a tial ko cu te a tial i zahan kha be proactive thil a simi vialte khi ti zeitindah an ka tong ti loin nangmah nih khan zeitindah ka leh lai ti loin a ze keimah nih ka cohlan piak lai ṭha tein lungthiang tein cohlan piak i a ze a ba tuk a ze a celh lo a ze a rei thei tuk tiah na ti ahcun ti zan kha daihnak tuahtu tuzan cu pahnihnak begin with the end in mind ti pahnihnak zei a si mirang holh in begin with the end in mind khakha Matthai chungah Jesuh nih zei ti blessed are the meek lung a nemmi thluachuah an co. They will inherit the earth. Mirang holh ahcun a fiang tuk na Lai holh ahcun Pathian nih a kamhmi hna an co lai ti tikhan Pathian nih a kamh si ka hal hna vancung an ti colh. Kan i lai le cu vancung ruru kha kan zuan hnawh tikah mu Mirang holh ahcun vawlei ropi an co lai ti. Vawlei ro an co lai. A lungthin a nemmi thluachuah an co. Vawlei ro an co lai. Cutikah begin with the end in mind timi cu ti kha na leh dingmi kha na cohlanmi kha a sual la ka kawl ahcun zeidah ra lai? Kha mu. Kha self awareness ah our ability to stand apart from ourselves. A ka ti ti loin amah a ba and examine our thoughts. Kan chunglei ah khan kanmah kha kan chunglei mi kha lak in our moods and our behavior, kan chunglei mi ṭhawnnak vialte lak amah bawmh ding i tim loin amah lerulh kan i tim mi kha amah kha misual ah kan ruah mi si lo, ani kha a chambau mi rak si bawmh ding. Imagination, our ability to visualize beyond our experience. Kan tonmi lonh tiang kan chunglei a rum ngaihthiam khawh a si. Present reality kha kha ti amah kha a ṭhat lo caah si loin a tonmi si ve, kan tonmi si ve, kan ton ṭi. Thingkung a rak tlu, a rak tlu i a kan sawh. Nang an kheng lo, amah a sawh. Cucu a sawhmi kha na daithlang tuk, va cei ko le na ti lai maw, na bawmh lai? Thingkung na sawhmi kha na daithlang tuk, va cei ko ne na ti lai maw, na va bawmh lai? Silole a nu le pa an sual caah a sawhmi si ko na ti lai maw? Biaknak lei pawl nih cun ah anih cu a nu le pa an sual caah a nu le pa sualnak kha a comi si, va co ko seh na ti lai maw? Na va bawmh lai. Hi kan zeiti ka bawmh khawh timi kha nangmah lei ah tam tuk na nei, bawmh khawhnak na ngei kha. Bawipa Jesuh nih Samaria mi ṭha pa kong ṭialmi ah khan mu. Samaria mi ṭha pa kong ṭialmi ah khan mi nih an velhmi kha lampi kam ah a rak ril. A thi deng cang. Thi deng cang. Cutikah khualtlawngmi nih an hmuh. Khualtlawngmi ah khan pathum an tlawng i pakhatnak pa kha tlangbawipa a tlawng ti si. Priest. Tlangbawipa a tlawng i lampi do tla kha an velhmi pa kha hmuh. Martin Luther King nih a ṭialmi ah cutin a ṭial. America nih Martin Luther King nih pakhat pa a hmuh tikah khan ti a thi deng cang. Biahalnak biahalnak begin with the end in mind. Mu biahalnak a tuah. Hi pa ka bawmh ahcun zeidah ka miak lai tiah biahalnak a tuah. Tlangbawipa nih khan hi pa ka bawmh zeidah ka miak lai tikah cun ka meeting ka sung dih lai. Bia ka chim dingmi vialte ka sung dih lai, meeting ka sung dih lai. A sivuai vialte ka sung dih lai. Hi pa ka bawmh ahcun ka sung lai timi a hmuh caah khan ti sung a duh lo caah a kaltak. A meeting kha sung duh lo, bia a chim dingmi a sung duh lo, a khuai a sung duh lo tikah a kaltak ti. Hi pa ka bawmh ahcun zeidah ka miak lai tiah na zoh si ahcun ti na kaltak. Pahnihnak pa dah hoi tlangbawi pa si loin Khrihfa upa pa Zipro hi a zoh i ti hi pa ka bawmh ahcun zeidah ka miak lai tiah ruah tikah a meeting kai kha a sung lai. Bia a chim dingmi a sung lai, a report a sung lai i curuangah a kaltak. Kha zeidah ka miak lai, zeidah ka hmuh lai? What will I benefit? Self-centered in an zoh caah a si ti. Kha Luther khi nih Samaria pa cu ra i a hmuh tikah ti hi pa ka bawm zeidah ka miak lai ti si loin hi pa ka kaltak ahcun zeidah a cungah tlung lai? If I stop helping him and go, what will happen to him? Ti si. What will happen to me silon, what will happen to him? Na tonmi khi ti keimah zeidah ka miak lai ti na ruah lengmang si na kal tak lengmang ko lai. Anmah na tonmi hna kha if I stop helping him and go, what will happen to him? Bawmh loin ka kaltak sin zeidah a ton lai tiah ruat tikah a thi lai. Thi lai. Curuang zei ti a thi dingmi pa cu ka bawmh lai tiah tiah bawmh. A bawmh i ti a kalnak ding pakhat man sung lo ti. Zeiruangah amah ca a tuah i amah a kal dingmi pakhat man sung hlei lo. Zeiruangah keimah timi a ruah lo caah khan Bawipa nih hin ti hi lungput nan nei ruang hin ti sunglei si lo thluachuah nan co ti si thluachuah tu nan co kha si le ka van pe lai mu. Hi kan blessed are the meek kha kha Lai holh le Kawl holh a lehmi cu Kawl holh in cun seihna nu nyen ting mui do tu ru di kaung chi yai. Kawl holh in cun pi do ko hmui ya me tiah ti kha Judah dan lehmi si pi do zi si te ka hal hna i vancung an ti si lo. Mirang holh ahcun they will inherit the earth. New century na lehmi cu they will inherit the whole world a ti. The earth lawng hmanh si lo the whole world ti vawlei cung pi an co lai ti. Lung an nemmi nih hin vawlei cung pi an co lai ti si. Vawlei cung pi an co lai. Kha Atu zan cu Bible ca kha can ka ngeih lo caah mu number a ngan 13 a hme pakhat in number a ngan 14 a hme 38 ah number mu i hma thau law online zong mu number a ngan 13 a hme pakhat in number a ngan 14 a hme 38 tiang a zate kha a zate kha nan rel sia cun Moses nih Israel mi hna kha a hruai ah khan Canaan ram kha a pekmi hna kha hmuh an duh tuk cang. Zeidah um timi theih an duh tuk cang. An va phanh hlan in khan theih cia an duh. Theih cia an duh. Ni ne kan ni zong hi Bawipa nawl kan ngai ah kan zeidah ka to lai thluachuah dah ti theih cia kan duh zei an ti siapa chera chera pe pe lo um ning zeidah ka ton lai ti bang ka hal. Chera chera ka pek zeidah ka hmuh lai si pe lo um ning zeidah ka ton lai ti bak si pek lo len ka hal. Chera chera pek lo zeidah ka ton lai ti chera khan na pek lo na pek lo ruangah khan thluachuah na sung lai. Zei thluachuah ti thei ve hlah. A thluachuah kan sung dingmi te kha kan chim kho lai ma ti si. Sungmi dingmi te tiang khan kan dawi. Moses nih Khan ram an luh dingmi khi zeidah um ti thei an duh tuk i Israel miphun vialte lak i hruaitu pahleihnih a thim hna i miphun phun 12 lak i an hruaitu ralṭha bik pahleihnih an thim i Khan ram ah thlah hna Moses nih. Khanan ram ah thlah hna i kha nihin cu Khanan ram kan va phanh dingmi hi Bawipa nih a kan pekmi hi zeitluk in dah a ṭha, zei bantuk minung dah an um, zeitindah a sining a si, kan va phanh ah teh kan lak kho lo maw lak kho lo timi kha Kawl holh in va lihla to, Lai holh in va hlathlai to ti hlathlai cu lihla si ko si mu. Explore mirang holh in go and explore va kal u law explore va tuah u. Hika hi atu kha Harvard ah explore an tuah i hmual a ngeimi vialte hi Jesuh nawl a ngaimi lawngte si ti si. Thluachuah comi lawngte. Hmual a ngeimi kha vancung pennak nun a lutmi lawngte si ti si. Explore Canaan tiah ti an ti pahlei hnih an va kal i Canaan ram kha an explore lila le Lai holh in an hlathlai. Ni 40 bak an rau. Ni 40 an rau. Ni 40 an rau hnu an rak kir. An rak kir tikah minung pahnih nih mitsur te khat te khan rak phorh ti si. A bunch of mitsur zei mirang holh in a bunch of mitsur speed ving ma si vang ma si wine ma si vine ma si vun ma si grapes wow ka vun phil hoi cu mitsur thei tlai tlai mi grape i a thei sur khat te kha a bunch of grapes khan rak phorh kha kha minung pahnih an i zon ti si a ṭhat tuk caah khan an i zon hiti kalpati cucu in cawi dingmi a lo nain pahnih an i zon ti si Moses in an rak phan Israel mi vialte nih khan an vun zoh tikah cun mitsur an rak i zawnmi khan cun ha lu a nuam lai ning hi mitsur pe kan ei lai hi atu lio i kan Laimi ramdang phanmi zong kha Norway, Denmark, America phanmi zong kha phan ka te cu a nuam lai ning hi thluachuah pe kan co lai an ti nawl ngai an vun fial cang an huam ti lo nawl ngai an huam ti lo i American ah mi thla ka campiak mi ah khan pakhat hnu pakhat ka campiak ciammam i pakhat pa cu ka fapa cu rai zeidah kan campiak lai ka fa ti Kawlram kir ding rak ka campiak ti aze zei ruang ah Kawlram kir ka duh tuk ka kir kho lo rak ka campiak ti va kir cang Jesuh min thaizing ah kir ko atu Kawlram ah zei ti siapa nangmah nih thla ka campiak hlah lo ka kir kho lai lo thla na ka campiak ka kir ka lawm tuk ti Kawlram ah zeidah na tuah din zu ni fatin te ding American cun zu kha ding kho lo ati. Atu cu a nu nih khan nifatin te zu cawk piak. Kawlram a kir ni hin tiang hi a nu nih zu cawk piak. Zu cawk piak tu sinah kir. Ka lawm tuk e ti. Ka lawm tuk e. Siapa nangmah na ka campiak kir ti. Tu tiang hi thla ka va campiak ko. Kei cu zuri thla campiak tu ka cang. Amah a duhmi kha a nu nih a hmet in zu rak cawkpiakmi kha ngai tuk cang i America um kho ti lo. Nawlngainak ram ah a um kho ti lo. Kawlram ah te nawl ngai nai nem mam cu a nu nih zu cawkpiak mi nawl ngai ti lo, a nu zong nawl ngai ti lo. Nawl ngai lo nak hmun ah nifatin te a nu nih zu cawkpiak. Mitsur an hmui ah hi tluk mitsur nga mi ah kan va luh dingmi cu a mak tuk ee. Khanan ram cu a mak tuk le mitsur hmanh kan ei cawk lai lo an te ni nuam tuk ti si. An nuam tuk lio ah khan pahlei nih nih khan presentation an pek. They presented the experience an, an tonmi kha the way they explore mu explore an tonmi kha presentation van pek tikah cun ti hruaitu pahlei nih kha one after one one after one kha na nam kang van chim ah khan ti Moses ka mo Moses kan hruaitu pa na chim ning in kha na nam cu kan va kal i ni 40 kan va zoh i an chimmi kha Bawipa chim ning te lawng te si dih. Ram ṭha tuk si, cawhnuk zong um, khuaihliti zong um, cawhnuk le khuaihliti le zeiti. Cawhnuk khuaihliti le zeiti si hoi. Cawhnuk zong um, khuaihliti zong um, cun atu hi kan rak phormi mitsur zong um. Thingthei hna vialte a thaw tuk tling tu lio i an i domi mu. Atu ni donghnak hmun khi zei si khi a min ko cu Bawipa nih a ka pe lo lai mu. Ha? Zei khuan ti? Silo hmun hma khi. Ha? Gaza oh Gaza oh Gaza khi. Gaza i mitsur a ngan ning le Gaza i Palestine pawl an cinmi a ṭhat ding kha na hmuh. Atu Palestine pawl hin su. Khalan lio cu Philistine ti si, tu cu Palestine a min kha aw chuah dang. Philistine pawl i an mitsur pi kha va hmuh tikah cun mak tuk. Asinain tiah an ti colh. Zeidah nain cu tiah hal i nain hal tikah nain Philistine pawl cu ti an sang tuk, an ṭhawng tuk, an ngan tuk kha biafang vialte kha tuk lawngte. Norway pawl cu an sang tuk, an ngan tuk, an ṭhawng tuk. Laimi cu Israel mi cu ti kan hme tuk kan mirang holh ahcun we are like a dwarf. They are like giant tiah a tial mirang holh ahcun. Anih cu the giants giant cu vuipi tia ti ko si mu. Israel mi cu ti like a dwarf zu tia kan si ti. Atu kan nih zong kan rak phan ka ti cu zu tia kan si ko cu mu. Kan nupi le zong an hme tuk ngakchia te an lo. An fale cu thingkung tia. An vun chim i minung pahra nih an chim. Cutikah Caleb le Joshua nih atu bak va kal usih va do usih. Bawipa nih a kan pek cangmi si kan lak khawh ko lai. Bawipa nih a kan pek cang an ti tikah cun pahra nih khan zei bia nan chim? Nan hmu lo maw? Nan thei lo maw? Nan va tong lo maw? Kan ton ko sinan Bawipa nih a kan pek cang. Caleb le Joshua nih cun kha hna an nganmi le an ṭhawngmi le an liannganmi le thirleng an ngeihmi pawl kha an zoh lo, Bawipa an zoh. Hruaitu pahra nih cun Bawipa an zoh ti lo. Kha hna i an ngan ning le an ṭhawn ning le an cak ning le an rangleng an zoh. Cutikah kir a ṭha deuh an ti cang. Khani bak ah khan tin number a ngan 14 bak ah khan 13 ah khan kir a ṭha deuh ti 14 ah khan Israel mi cu an ṭap cang ti si. Mitsur thei an hmuh na bu in an ṭap. An ṭap. An ṭap an ai an hram i zei an ti hruaitu dang kan thim na kan kir lai ti si. Moses kha cu a kir te lo cu mu. Moses a kir ti lai lo caah hruaitu dang kan thim lai i kan kir lai ti an ṭap ti si. Kha number a ngan 14 a hme 37 le 38 va rel te lo. Number a ngan 14 a hme 37 38 va rel te lo. Hruaitu pahlei ah pahra kha kan lut kho lai lo timi kha khal lio bak ah an thi dih si. Khal lio bak ah khan. Thaizing ah si loin khal lio bak ah an pahra tein an thi dih. Khuaruahhar sining hi. Khalio bak an thi. Khani thengmang ma singa thela khalio bak ah khan ti. Number 14 37 38 ah khan khalio bak ah Philistine mi kan tei lai lo kan kial kan kial ṭha deuh timi pahra kha an zate an thi ti si pahra bak. Pahnih Kaleb le Joshua cu Kanaan ram ah an lut i Joshua cu kum 30 a nung rih Kanaan ram ah. Joshua cu kum 80 ah Kanaan ram ah lut i za le kum hra tiang nung kum 30. Kaleb cu kum 85 ah lut i a thimi kan ṭial ti lo. Kan hmu ti lo. Kawl ta hau ko le. Kum 30 an nung kha. Thil a simi nih khin kanmah kha a kan hrem maw, a kan rem maw, a kan hrawh maw, thluachuah maw kan pek? Asilole kan hmuh ning nih maw thluachuah a lak? Lehrulnak a kan cawnpiak, sifah a kan cawnpiak. Silole kan chungah a ummi kan i thim khawhmi nih maw thluachuah kan pek? Hika han zei ti? Number 13 a hme pakhat in 14 28 ahcun ti Caleb le Joshua cu ti Philistine mi kha an zoh lo. Thingthei le ramthei vialte an zoh lo. Bawipa nih a pekmi hna kha an chunglei ah khan zeitluk in a zumh timi kha an zoh. Bawipa pekmi cu aa khat ko ee. Pahlei hnih kha Bawipa pekmi an si ko ee. Sinain an chunglei ah Bawipa pekmi zeitluk in a hmual a ngei timi a zohtu pahnih lawng si. Bawipa pekmi bia ruangah an luh ngammi si loin an zumhnak ruangah an luh ngammi si. An i putmi kha a fek tuk caah an lut ngam. Kha Deuteronomy ngan pakua Deuteronomy ngan pakua hme pakhat in 29 Bawipa zei ti nanmah nan zia ṭhat tuk caah kha nan ram nan lut tiah i ruat hlah u ti. Keimah nih kan luhpi mi hna nan si a ti. Ni ni ah Norway nan phanhmi zong, Denmark nan phanhmi zong, America nan phanhmi zong, vawleicung ramkip Laimi kan phanhmi hi kan zia ṭhat tuk caah kan phan te ruat hlah u. Keimah nih kan hruaimi hna an si tiah hmu kho si law. Zu kan ding te lo. Zu kan ding te lo. Atu America ah phanmi an lung a rawk i zu a dingmi an tam tuk. Zeiruangah nan lung a rawk tiah ka hal hna i siapa nangmah lawnglawng nih thla na kan campiak lai kan dam lai. Tu zu nih a kan tei tuk cang zeiruangah ti kan phanh hlan ahcun America ka phanh ah thluachuah ka co lai tiah kan rak ruat i kan rak phanh tikah cun thluachuah pakhat hmanh lo. America minung kan mah hrut deuh an tam tuk, a sifak deuh an tam tuk cu ruangah thluachuah um lo an ti colh. Cu ruangah kan lung rawk i zu kan din ti si ko. Minung na zoh ahcun nangmah nak hrut deuh mi na va hmuh colh lai. Santlai lomi na va hmuh colh lai i na lungdong ko lai. Hi ram zong an Pathian thei lomi an tam tuk timi kha na hmu kho te lo. An lungdong zun ri. Nangmah nih thla na ka campiak lai i kaa thleng bak lai an ti. Eh, minung thla campiak i thlen cu si lo. Na chunglei na pemh lai naa thleng lai. Ka chungah zeidah um timi kha na pemh lai. Bawipa nih an pekmi a rum tukmi na chungah ummi kha na pemh hlan lo. Na hmang kho lai lo. Mi tampi cu an chung mi khi Bawipa pek ciami khi an hmu lo cu. Midang chung mi tu an hmu cu. Mah chung mi ka hmu lo midang chung mi tu kan hmu i ani cu a hrokhrol tuk e lautu mi si ko lai. Mi chung mi kha van hmu i miphun tiang an va dawi cu mu. Kan i lautu pawl cu kan pa le nu le ni zei an ti mi inn ah rawl an in pek sia cun ti rawl rak ei law pa ok nan ti cun ka ka paw khim cang na ti lai a khim lo mi pi kha silole ka ei cang na ti lai ei rih lo mi pi kha ka ei cang na ti lai ka paw khim ti lai ka hmet lio cun kha khat ti bak a hau ti bak a hau i kei cu ka paw ka cam mah cun ka ka sung kho lo i ka ei Ka nu le ka pitar nih an ka auh cem pauk ra cang ti si rawl ka ei lio an thin a hun ning an mak cang inn ka va phan cu fung-reu he an ka bawh cang zia mi na rawl na ei ka paw tam cu ta kan in chim mi na ngai lo ka ei cang na ti la nin ti lo maw ti ka ti lo zia na ti lo ti an rawl thaw tuk A hrut tuk timi cu na ka rak i tel ve cu. Kei kha a thawmi paoh cu an ka chimmi ka zum ti lo. Rawl thawmi ka ei ko. Ziah inn nan rak ei lo. Ka nu kha ka chim ka nu rawl na rawl chawnmi thaw lo. Anmah rawl thaw tuk. Ka nu nih nan rawl thaw tuk an ti hna nan rawl zei nan chuan tiah an ti. An rawl thawt ruangah si lo cu ka lungput nih a duh caah a si. Mah inn rawl cu kan lungput duh cun funghreu he an kan thut hnawh i an kan ei ter kan thawt khawh lai. Nu le pa nih funghreu an kan thut hnawh i mu an kan an kan ei termi cu mi inn ahcun zalong te kan ei kan ka khat lak a thawt ning hi kan inn cu rawl kan ei hmanh ah tam deuh la hla tlawm ten la Kan din zong kruk on ter hlah on lo ding. Kei hana cu ka unu nih ka chun ti hang ka din zong ah on lai lo ti si ka ti a har tuk cu li le hrohrol din cu mu Kawlram mi ti hang kan din cu kan li le hrohrol in a on lo va kan din cu mu kan din kan lei zong kang dih Korea pawl cu an din a thot ning hi zo sin pawl Korea zo sin zo na thot ning khi cuna ka tin nan ni nan hrutu Korea pawl cu bicycle bak ah an ti Kan nih cu Kawlram cu laphak dor laphak din zong a laifang na kal tak la ti si a thaw bik mi be kal tak hau hoi tang khi a cung le a thaw lo mi din din a thaw bik mi kal tak lengmang cu si kho lo ka din di bak ko anin nau tal lai nau tal zong tur pa ding suka thot hnu cun diau tha lo kha ruat to mu Kan lungput kha zei si remhchommi hnekchihmi lungput kan i put cu. Kan ṭhat lo caah si lo cu. Vawleicung minung vialte kan i khat dih ko cu. Sinain kan nu lam pal nih remhchommi hnekchihmi mu zia ṭhat zong kha mu cawnpiakmi si lo hnekchihmi lawngte. Pa ok na dam ma ti aw si aw na ti ka dam ka pa ti ka nu ti ka ṭang ti ka dam ka ṭang ti na aw khua tuk a zaang deuh hmang ka hme deuh ka aw kha rak khua tuk rua ta aw a zaang ka dam ka pa ti bak hau cu mu cucun a hnu ka vun thiam ve cang ka dam ka pa hrokhrol nun su kha kha aw na pa ṭam ma ṭam lo ka ni a ṭam ko mi kha aw Hnekchihmi lawng te cu Laitlang in hnekchihmi vialte Norway kan rak phorh cem kan hman ti kan kan a kai ti lo. Norway ahcun hnekchih cum ti lo cu te. American zong hnekchih um ti lo cu. Darkio zong ka kaling kalong kaling kalong te an ti ko lai Laitlang cu kaling ti ya ti sang cu mu on tar lo ding. Hnekchihmi lungput vialte in Norway kan ra. Hnekchihmi lungput America kan phan. Hi kan zeiti hnekchihmi si loin mah lungtho tein thimnak hmun na phan si ahcun ti na tonmi vialte na ṭih ti lai lo. Kan i laim cu kan ṭih tuk cang cu. Line sin na phit zongah on khawh lo na sung lengmang zei ruangah siapa kha na ṭih cang cu teh. Na zoh cakei ṭih na ṭih tikah na mang sual lengmang na mang sual lengmang na mang sual lengmang na thiam tuk ko mi kha mah hmai na phanh pawl mang sual cang. Na siapa nih le a ṭih caah khan champalang tla sual an pe duh lo. Pastor thlacam piak ka ngah lai tiah kan i timi an kan cam piak kan ngah hlei lo cu mu. Kei cu thlacam piak an ka hal zei ka ti. Thlacam piak lo um ko si mu. Thaizing na va phi dah khan na ni lengmang lai. An mang tu bar Kha kha na ti sin inn ah na nupi hmai ah ni hmasa kan nu rak ka zoh. Silole na nu le thlalang ah zoh lai. Nazi pahnih hrawng cin law thai na va kal e an tian va ka thai cu. Siapa nih na mong thiam cang ti ti aw na ngah cang va tlung ti si ko phit hau ti lo. Chunglei ah khan a ral ṭha ma ṭha lo timi khan duh lio ah kan nih khan kan thiam tuk na bun kan ral chia cu. Kha kan Laitlang in hnek chih mi su. Ral ṭha zong kan hnek chih. Kanmah te na ṭha lo cu. Cule mah te ṭhami kha an kan bek rih hoi cu na ral ṭha tuk tin mu. Na ral ṭha hlah. A ral ṭhami zong kan beng an kan beng kan ral chia dih. A ral chiami an kan hnek chih an kan hnek chih a let kan ral ṭha. A piang pian dih cu kha vancung pennak cu si lo mah tein i thim. Begin with the end in mind. Na hmailei khi nangmah tein na hmuh thiam hlan lo dawi. Nu le pa nih chimh hau lo. Kan i kan hme lo na kan chimmi cu siang kai law lakha na ei lai i tisur bantuk a tlami lakha te na ei lai an kan ti tisur tlak cu ka duh ve lo ke zong. Voi khat ah ting khat te hna ka duh bing ka zuar lai ka ti ve ko. A tampi ngah kan duh cu tampi ngah kan duh. Hi kan zei ti Deuteronomy ah Bawipa nih Kanaan ram nan luhmi hi ti raldoh kan thiam tuk caah meithal kan ngeih caah Egypt pi kan do kan tei caah kan luat. Egypt pi kan do kan tei tu cu Kanaan ram kan do le kan tei le kan tei lai ti nan ruat lai lo. Egypt zong nan tei lo. Keimah nih kan hruai hna. Zeiruangah Kanaan ram i ummi pawl kha Ka nawl an ngai lo i duhtawk an sual caah an cimit te lai. Duhtawk a sualmi an cimit te lai cu. Kha tikah an cimit tikah nanmah nih khan nan lak lai ti si. Atu cu Canaan pawl zong an cimit ti lo. Israel pawl zong an cimit ti lo. A cimit lo le cimit lomi khan i chua cang. Zei ruangah Israel pawl nawl an ngai lo caah khan Canaan pawl zong kha Israel pawl sin an cawn ve an nawl an ngai ṭhan hoi tikah tu an karh ve hoi cang. An karh ve ve cang. Ezekiel a ngan panga hme panga zei ti Bawipa nih vawlei a laifang ah ka nawl ngaimi hna tiah kan ti hna i Abraham ka nawl ngai caah vawlei laifang ah na um lai i nawl a ngai lomi vialte anmah le mah ni thah ni thah ni thah ni thah ni thah an cimit te lai i nanmah kha vawlei pi nan hruai lai tiah kan ti nannih kha nawl a ngai lomi hna nawl nan cawn i anmah nak nan sual deuh kha anmah nak an sual deuh cang caah khan Tu cu ral, ral an do cang kum thong hnih. Tu cu kum thong thum. Nihin chun ah Netanyahu nih a chimmi cu Israel mi hna hi Canaan ram an umnak hi Jerusalem umnak hi kum thong thum a luan cang ti. Zeitindah kan i ṭhial khawh lai ti. Philistine pawl nih i ṭhial hna seh ti si mu. Palestine pawl nih kanmah ta si ti si. Kum thong thum a luan cang ti kan i ṭhial khawh lai. Laitlang hmanh tu khi kum zali lawng kan um rih na kan i ṭhial kho ti lo pi. Laitlang khi Laimi kan phanh ah kum zali lawng si rih cu. Cu hmanh kan i ṭhial kho lo pi. Kum thong thum hlei pan mi can ṭhial kho lai. Ruat to kha. Nawl nan ngai lo ve kha. Isaiah tu nai kan rel piak mi kha. Van du tling pa na rel mi kha. Isaiah ngan sawma le pali a hme pakhan hlei sri nan rel sia cun. Bawipa nih zei ti kan nawl nan ngai ahcun ti kan huhphenh hna lai. Zei ral hmanh ṭih nung lai lo ti nawl a ngaimi kha. Ka nawl nan ngai lo ahcun keimah lila nan ralak ah cang lai ti Bawipa lila kha. Atu kei nawl ka ngai reng ka um i zeihmanh ka ṭih lo. Ralkap zong ka ṭih lo, Kawlmi zong ka ṭih lo, Laimi zong ka ṭih lo, meithal zong ka ṭih lo, thonginn zong ka ṭih lo, zeihmanh ka ṭih lo. Zeiruangah ka nawl nan ngai ahcun kan huhphenh hna lai ti caah Bawipa na ka huhphenh hnu cu ṭihnungmi um ti lo. Ṭihnungmi um ti lo. Kha. Nawl ngai ahcun Norway zongah, American zongah, Australia zongah, Denmark zongah, Germany zongah, Rangoon zongah, Laitlang zongah ṭihnung ne hmanh lo. Hmunhma nih khan thluachuah kan pe lo. Lungput nih thluachuah kan pek. Chunglei thluachuah kan pek. Norway na um zongah khan nawl na ngai lo thluachuah an co hlei lai lo. A ti cang hi. A laifang khi nangmah naa thim a hau. Tangka tampi a luh ruangah thluachuah co si lo a ti. Tangka tampi lut i an rawk. An rawk. Tangka tampi lut i an rawk. Mi ṭha tampi ton ruang thluachuah co si lo a ti. Mi ṭha tampi na ton lai i na rawk hoi lai. Na rawk hoi lai. Cathiam ruangah thluachuah si lo ti. Ca na thiam hoi lai, na porhlaw hoi lai. Na porhlaw hoi lai. Tutan Ukraine ral an i donak ah a thimi kha zahan ah an tar i mifim vialte an thi dih. Ukraine mifim vialte. Cathiam vialte an thi dih. An hmanthlak le a thimi cazin mifim le cathiam tam tuk an thi. Cucu nizan ti ni a rami si lo. Karen pawl zong khi Karen pawl zong khi tu Kawlram acozah an dohnak ah khin England i buai a lami vialte an thi dih. England buai rak lami vialte Kawlram mi England i buai a ngahmi tam bik mi cu Karen an si lo. An thi dih. Thi dih. An dih ko. Zeiruangah kan thihmi cu ti khi kan tonmi nih kan that lo. Kan lungput nih kan thah. Kan cohlan ning nih kan thah ko cu. Begin with the end in mind. A donghnak khi zoh law nangmah na hmuh si ahcun na him lai. A donghnak hmuh loin na lehrulh sawsawh si ahcun lan tam ah na tangka dih lai ti Bawipa Jesuh nih kha Matthai ngan paruk a hme pakhat in 34 ah thla na cam zong ah ti mi nih thei hna seh tin cam hlah u law ti Bawipa nih theih ahcun za tin cam u mi nan bawmh zong ah mi nih thei hna seh te bawm hlah u law ti Bawipa nih theih ahcun za ko tin bawm u khuaruahhar si tulio ah cun kannih cu mi kan bawmhmi khi internet ah kan cinya cu Facebook kan chim cu mu American te hna cu an mak tuk tu Laimi khi Laitlang ummi an bawmhmi khi ko he te cazin bak an tuah cu America ka va phan i American Laimi nih Laimi an bawmhmi khi ko cazin bak an tuah cu Mathai nan paruk nan rel rih lo maw? Kan rel ko sia nan rel sia nan nan tial ti. Cu zei na si ti. Khan an bawmh mi nih cazin nan tial sia cun ti nan tial lio ah nan ngah cang. Mi nih nin thangṭhat cang. Mi nih nin thangṭhat mi a dih. Thluachuah um ti lo. Mi nih nin thangṭhat mi ka lawm tuk an in timi khan a dih cang. Nan bawmh mi vialte kha. Atu cu Matthai ngan paruk hmai pakhat ah mi nan bawmh mi vialte khi ti aho man chim hlah u. A thli te hmanh bawm u. Bawipa nih an pek hna lai timi hmuh lo ah Bawipa pekmi hmanh kha mi nih an hmu te lo. Thla nan cammi zong khi ti mi nih thei hna seh tiah nan cam ti. Mi nih an thei ti. Pathian thei lomi zong nih an cam ve ko ti. Cam ve ko. Tulio Rangoon ahcun Buddha pawl thla an cam deuh cu Khrihfa nakin. Cucu biakinn ah zei an ti? Siapa Khrihfa pawl hi kan daithlang tuk ee, Buddha pawl nih an kan tei ti, an kan tei ti, ani cu thla an cam ti ee, Bible nan rel lo. Loudspeaker in thla cammi khi Bawipa na thei lo. Thli te thla cammi Bawipa na thei. Rangoon cu loudspeaker in zan khuadei an cam cu. Hna an kan cheh ning he i hmang an kho lo. Loudspeaker bak nan cam. Rangoon vialte khi. Kan pongkam khi phungki inn pong ummi cu zang fak tung si zang khuadei an cam i an i kho ti lo. Loudspeaker bak in minung thongthong thei in thla an cam. Kan Matthai ngan paruk ah minung thei ding in thla nan cammi kha ti minung nih an in pek lai ti si. A theimi nih khan in pe hna seh. A hman. Rangoon thla an cammi khi a hlu sim pawl nih an pek cu. Pek cu. Kan inn pawng phungki pa kha zan paruk in pakua tiang cam lengmang i kan cei bak ve. Cucu kan hal, zeirong na hi tlung thla na cam tiah ti a hlu sin ngah ding ah ti kha. Aw minung nih an pek lai cu. Nan pek lai. Nan nih thla nan cammi cu ti Bawipa nih pek ding ah cam hnik u. Vancung mi Bawipa nih an pek te hna lai. Atu dan hla kan sakmi ka vun sak ṭhan lai mu. Mathai ngan hlei khat me pakhat 30 ah. Nan nih rei theimi le tha bam ka sinah ra u law ti. Kha. Bawipa nih a kan sawm. Kan tonmi thil vialte hi kan tonmi thil vialte khi a kan tontertu pa maw kan tong lai Bawipa sin kan tlik lai. Na ral a ngan pipi khi ti Bawipa sin tliknak caah bawmtu an si. Ral ngan pipi na tonmi vialte khi na tei khawh lomi ral vialte khi Bawipa sin tlik ding ah an bawmtu an si. Hallelujah ti law. Thluachuah pe u. Nangmah thawng Bawipa sin ah ka phan. Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Thluachuah a kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Cungnung bik kan Pa, nangmah sin kan phanh dingah kan tei kho lomi ral tiang na kan chiahpiaktu kan Pa na dawtnak lianngan bikmi le ni ni ah Siangpahrang Jesuh Khrih kan tei kho lomi hmun kip in nangmah sinah tlik ding in le kan retheihnak kan thabatnak vialte ratpi ding le daihnak pek dingah kan bawhtu an velngeih na zaangfahnak vialte le kan chung le ummi hman khawh ding in Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau lamhruainak nih na kan cawnpiakmi le lam na kan hruaimi vialte cu tuzan i ka ngaimi le online ngaimi vialte le vawleicung mi vialte kan cungah a zungzal um camcin ko seh. Amen. Hallelujah.